Añára Faizan Arkanir torfóttu gonzi ibá gift goijjí, ar kessú tiañ foicá modot gorá giyé. One kúci né? Kúci óiyi bái. One hondilla kúci óiyo? Ó, beci kúci óiyi. Allaye dua goijjí. Kella eggúa bazo nái, eggúa aññí sóro zar goijjí, dua mas loiyén de. Misá hotá hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí acá gorí onora bekkún bála asó, alhamdulillah, aññí bála así. Aijja ekkán onora bekkúnor muúntu taajjub video loiyóre házir óiyi. Onora bekkúne sino, fura koume sine, Faizan Arkani. Ze Faizan Arkani team ibár torfóttu zasé, film ókkol goré, añára Rohingyar culture loi, añárattún iborot hásil óde, Rohingya hotá loiyóre film ókkol goré. Ín añárar youth ókkolottún, añárar koumottún beca beci bála lage. Toi Faizan Arkani teamor torfóttun film mare de, ínor babote añárar Rohingya nojuwan ókkolottún, youth ókkolottún hoddúr tojuruba asé hoddé hínor babote aññí sual juwab gorim buli aññí acá gorír, onora bekkúne video fura foijjonto saiba buli aññí acá gorír. Onora to bái ibáre sino, Ruhan Star. Ibáttu aññí fusár goríyum de, zibá Faizan Arkani asé, ibár babote hoddúr malumat asé de, yían aijja aññí fusár goríyum step by step. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji bái, tuáñre beci beci gorí hás gorí, tuáñr kimoti time loiyóre aijja interview ibá dodde híyanolla buli. Toi tuáñre fusár goríyum de, Faizan Arkanir YouTube channel, Facebook channel, e subscribe, follow goijjá asé né? Añáttu Facebook page ó follow goijjá asé, YouTube channel ó subscribe goijjá asé. Eé, arekkán hotá, Faizan Arkani teamor torfóttun beca beci film ókkol mare. Hín zasé bout Rohingya koum ókkolottún bála lage. Tuáñttu keén lage film hín saiyóre? Añáttu to beci óite beci bála lage. Añáttu hon sistem bála lage hoilé, sob téke hítara short film zinín mare otóba long film mare, héçe añára Rohingyar culture ore deháiyore zinín film mare, inínoré añáttu sob téke óite sob téke beci bála lage. Ji, ji bái, tuáñre beci beci cúkuriya. Hás gorí film maijjé de héçe bútore uggúa adore ki nogoré uggúa film maijjé. Ibá zasé beci beci maincóttu bála laiggé de héndilla aññí kessú feedback fai. Tuáñttu adore ki nogoré film ibá saiyóre tuáñttu hondilla laiggé? Añáttu to beci óite beci gom laiggé. Hon sistem gom laiggé héen hoilé héçe bútore ódde zennán niki zutukor hotá hoiyé, añárar somazor mazé soler de ekkán, 5 lak, 10 lak, 20 lak, 2 lak, 1 lak, touch mobile diya di soler ekkán añárar kemfor mazé, ín to onora beggúne zano de hotá. E sistemore keéngorí stop, e sistemore keéngorí stop gorá foribó de, e ziníccán zeto dahái filmor mazé, uf, dilor mazé goli goi directly añáttu. Beci beci cúkuriya, tuñí zoutukor hotá hoiyóre, yíano beci beci cúkuriya. Hás goríyore acting zoutuk noloibó hoi morotfuar bourottún, zibá morotfuaye zoutukore inkar goijjé. Íbare sinó né, íbar nam ki nam? Yían hoi faile tuáñlla uggúa gift asé híbar torfóttun. Hoi faribá né? Tuñí to saiyó film. Tuñí to film ibá saiyó, zoutukor babote hondilla interview diyó. Héçe zoutuk noloibó hoi morotfuar bourottún inkar goijjé, saf clear ówa. Yían fura koumottú beci beci bála laiggé. Añáttu beci bála laiggé. Toi íbar nam ki nam? Zoutuk noloibó hoi inkar goijjé de, íbar nam ki nam? Hoi faile tuáñlla uggúa cóñço mikká gift asé híbar torfóttun. Híbar nam óilde, manúic óilde mane ekná gorí, muta gorí óre. Toi manúic beci bála mikká gorí óre ki goijjé, mane acting goijjé filmor mazé. Toi beci óite beci gom laiggé manúicor acting ó. Ar manúicor nam óilde héçe Rohimullah. Ji, ji, great, great bái, hoi faijjé, zibá zoutuk noloibó hoiyóre inkar goijjé, híbar nam óilde Rohimullah. Bái bála gorí buzái diyé, e zoutuk noloibó inkar goijjé de híyan fura koumolla ar somazolla beca beci bála laiggé. Báire uggúa aññí Rohimullar torfóttun gonzi gift di. Dóro, ibá kúlo. Tuñí boli gorí, giya gorí, ói, ói, ibá dhahattún, boli gorí, giya gorí hoiyóre, ibá eri mastor Rohimullah sáb, ibá eri. Ibár acting gán tuñí hoiyóre, mane zoutukor acting manúic ibá eri. Tuñí borabor sinno ar nam ó hoi faijjó. Tuáñlla yían specially gift adore ki nogoré torfóttun. Buijjó né? E walla. Uggúa tuáñr uggúa gonzi diya za, onottún fuain fuain asé né? Nati uggúa tui fuain asé. Añí fuain uggúa nati asé. Ibá gonzi diyé de Faizan Arkanir torfóttun. Añí diyé de no, Faizan Arkani ziín húzun añára Rohingyar film marer, ítara bazu ín diyé, tóile onor. Ín hade diba de, ibá hade diba de. Nati re. Tuáñr nati re diba de. Toi hontú diyé buli hoiba? Faizan Arkani. Arkani te diyé. Faizan? Faizan Arkani. Arkani te. Ibá dohó, ibá engori dohó maincóre. Dóro. Tuáñr natire diyo ibá, óine? Ói. Oke. Ibá engdi dehó. Natire bóle ibá dibo de Faiz Arkanor torfóttun, ibá uggúa gift diya giyé, añár dadire kessú thiañ foicá yó modot gorá giyé. Incállah, onorá yó añár dadi ibáre modot gorí zaiba. Incállah, añára yó Faiz Arkanor torfóttu gonzi ibá gift goijjí, ar kessú thiañ foicá modot gorá giyé. One kúci né? Kúci óiyi bái. One hondilla kúci óiyo? Ó, beci kúci óiyi. Allaye dua goijjí. Kella uggúa bazo nái, uggúa aisor zar óiye dua mas loiyen de. Misá hotá hoiyé. Tóile báiyain, añí ar uggúa báiyor hañsé aigí goi Faizan Arkanir babote zanibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Ji, ji bái, cúkuriya, hás gorí óre. Faizan Arkanir channel, Facebook channel, YouTube channel, e subscribe follow goijjé asé né? Ji, asé de. Hás gorí, ó, tóile to bála hotá. Tóile to tuñí bekkún zaniba. Faizan Arkanir team or torfóttu uggúa Adore Ki Nogore film maijjé. Íba saiyó né? Ji, saiyí de. Íba saiyóre keén laiggé? Beci bála laiggé re. Faizan Arkanir team or torfóttu zibá Adore Ki Nogore film diba saiyó, tuáñttu saiyóre beci beci bála laiggé buli hoór. Tuáñttu ekkán question goijjum, yían hoói faille tuáñr logge boro gift asé. Tuáñr ek lombor question óilde, Faizan Arkanir team or torfóttu zibá Adore Ki Nogore film maijjé, íbar actor honnúa? Hoói faille gift uggúa asé kintu. Hafizu. Íbar nam óilde Hafizu. Uggúa tali baijjó fuain. Bái, hoói tuáñr logge uggúa gift asé bái. Fuain, ar uggúa tali baijjó, ar uggúa tali baijjó. Bodda gorí baijjó, ar uggúa tali baijjó. Báiyain, añí aigí goi Bolibazar market, Top Star Beetle shop or mazé. Yíanottú fusár goijjum de Faizan Arkanir babote. Ibár mazé hondilla gorí ibár hákikot kessú añí fusár goijjum sodor ibáttun. Tóile añí zair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi. Ji bái, tuñí Faizan Arkani channel, YouTube channel, Facebook page, iínoré sinó né? Sinóm to bái. Ó, eçé zase ítara zase bicí añára Ruáingar culture uore boóut film ókkol maijjé. Eçé film maijjé de héçe bútore hon film bóle tuñí fosón goijjó? Adore Ki Nogore film gore muittí fosón laiggé. Walla, Adore Ki Nogore film ibá fosón goijjé. Tóile bái, tuñí question goijjó de Adore Ki Nogore actor asé de, hon actor acting bála óiye, ar actor ki duní zonor acting bála óiye, náki ekzonor acting bála óiye? Bái, zodi cúndor gorí hoi faille bái logge gift asé. Duní zonor acting bála óiye. Tuáñttún ere actor bútore duwá actor asé, uggúa Junaid ar uggúa Hafizu. Har acting bála óiye? Duní zonor acting bála óiye, ér bútore ekka Junaidor acting ekka bicí hor óiye. Bái, ek great bála gorí óre answer di. Yar Junaidor torfóttu uggúa báiyolla gift asé, gift po. Uggúa tali baijjó. Adore Ki Nogore film íba de saiyó. Híbare director honnúa, híbare uson hone goijjé? Híyan ekkán juab di faille onor logge gift asé. Onor logge gift asé. Faizan Arkanir team or torfóttu zibá Adore Ki Nogore film maijjé íba to one saiyó. Híbar Adore Ki Nogore film maijjé de híbar director honnúa? Ekkán accá hoi faille tuáñr logge boro gift asé bazu. Híbar director honnúa? Bái, íbar nam óilde Rohimullah. Ji, great answer. Báiye hoi faijjé. Báiyor uggúa bazu gift diya zaibo. Cúkuriya. Hé, gar don íba. Ar íba sasó mane? Óibo, óibo. Dehó. Íba oinno saba, oinno saba logge asé bolla? Íba ar zonor. Hé? Íba ar zonor. Rohimullah, íbar nam bolla Rohimullah?